kwa. E bet e oan mann ebet ha da c'houde petra en deus kavet? Digas ah ya ben en deus lâret oh voilà. Da uheloc'h forzh war e c'houg hag e tennas ar pich diwar e droad. Lakaat a reas anezhañ gant un taol treujenn, hein, un taol bazh, ha digas a reas al loan da'm zad, quoi. Enfin, emañ o tisplegañ, mais hag an dra-se zo traoù, quoi, neuze an dra-se oa Roland Duron, 10 vloaz, hag amañ Trouc'hañ Geot, 9 vloaz, hag amañ e oa ur skol laik eus Tremargad peogwir e oa skolioù all ivez a skrive testedoù e mod-se. Hag neuze amañ e vez gwelet ar kanaouenn, ar bladenn Diwan marteze c'hwi ho peus atav? Ya, me 'meus atav hennezh. Me 'meus Ya, setu, ya. Hag amañ e vez gwelet le petra le ar c'harne bihan. Evit e veze roet da skolaerien a-raok ar Bleun-Brug evit lakaat da skolaerien da labourat er c'hlas. Neuze amañ eo Marijanig Lagabran, bugale vihan c'hwec'h, seizh, eizh bloaz, paotred ha merc'hed. Ha da c'houde ez eus ur ganaouenn evit ar baotred nemetken, peogwir n'edont ket ken asambles pe evit ar merc'hed nemetken. Diskouezet an dra-se peogwir Karantinig ha Marivonig a oa ma 'z ul levr kozh da gentañ, hein, e bloavezhioù 20. Da c'houde 'barzh vinil vinil Diwan ha da c'houde 'barzh al levr-mañ, quoi, hein. Hag aze, met bremañ 'm eus ket kaozeet eus an dra-se ivez, met e bloavezhioù 80. Ba da gentañ e veze graet e vinil. Da c'houde kasedigoù, des vinyles, da c'houde des CD, mais ne, ha memes ur poent zo bet, e-giz amañ emañ eo hini a Bleun-Brug aze Charlez Andreo hag Véronique Autret o kanañ e-barzh aze. Ha graet o doa ur gasedig ivez, peogwir ne ouiemp ket petra vefe bet da c'houde, pe vinil pe kasedig. Mais bremañ ne ouezomp ket kennebeut peogwir lod a lavar deomp bremañ. Ah mais non, le CD c'est foutu. Peogwir war an urzhiataer, war an ordinateur, n'ez eus tamm toull ebet evit lakaat kennebeut evit selaou ar CD, quoi, setu, quoi. Neuze, voilà, hennezh. Hag amañ evit ar Bleun-Brug, ben, e vez gwelet mat dreist-holl ar gartenn-mañ. Hag an dervezh all, me 'moa ket taolet evezh ur bugel e peogwir pa oa an dra-mañ e CRBC e Brest, ça va, mais perak 'z eus ur puilh ha perak 'z eus mui, un plus, quoi, perak 'z eus mui. A-benn ar fin, an dra-se zo skolioù ar baotred ha skolioù ar merc'hed. Hag aze eo tout ar skolioù hag a rae a gemere perzh e konkourioù a Bleun-Brug. Neuze ez eus kalz memestra. Ha bremañ pa vez gwelet e pelec'h ez eus ivez skolioù brezhonek e-giz ma vije memestra ar fed e vefe brezhoneg. Ya, an orin zo chomet quoi. Hag aze neuze e oa em eus kavet ar c'homzoù-se 'barzh ul levr aze. Neuze Visant Seite a oa benn ar fin un conseiller pédagogique aze hag az ae a skol da skol aze da zeskiñ an traoù quoi. Hag amañ neuze eo emañ Visant Seite, ya. Deus Kleder. Ya, deus Kleder, ya. Ya, va bro quoi. Petra? La va bro, ya, setu. Fave a Seite deus Kleder. Ya. Ur familh vras e oamp e Gartin hag ur breur all a oa e Gwiseni. Ya. Chob Seite. Hag a oa e skol an Aod. Ya. Louis e Ploermel. Ur breur hag a oa frère ivez. Visant Seite eo beleget emañ frère. Visant Seite oa frère. Ez oa Chob Seite hag a oa e Gwiseni. Me zo bet e Muzeg ar Chob Seite. Ah ya! Ya, neuze beleg e oa. Ya, ya. Hag eñ en doa graet tout overennoù, non, en doa lakaet troet leun a overennoù e brezhoneg. Hag aze neuze ur wech me oa bet e Landevenneg hag e oa bet roet an dra-se din, tout an enrolladennoù, tous les enregistrements. Ha da houde gant Dastum neus labouret niverennet, hein, numérisé. Ha bremañ setu ar pezh hon eus klevet dabot ha deus traoù e-mod-se, quoi. Klevet e veze ivez war ar radio, war Radio Kimerc'h. Ya. Le breton parle les ondes. Zon, ba setu, ya, setu. Hag amañ neuze...